Sì, gli esami del sangue benissimo. Sì, mi hanno trovato il colesterolo un pochettino alto, ma niente di grave, eh. Tutto bene, dai. Ciao, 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 ciao. Me scusa se me permeto, eh. Ma el mio vicino de casa i ghe ga trovà alto el colesterolo buono, queo cativo e anca queo cusì cusì, che xe el pezo de tuti parché xe na brosa coverta, no? E adeso? E xe morto. Ah. Comunque, mi me faria controlar i trigliceridi, i quadriceridi, i sesticeridi, el glucosio, el sacarosio, i transaminasi. Sì, anca i Ilary Blasi. Forte! Tuto a posto? Sì, no, ma xe el gomito del tenista qua, ma no xe gnente, no? No xe gnente, insoma. Lo go vuo mi l'ano scorso. E te pareva? 6 mesi son davanti. Oh, guariso! E no me vien fora el ginochio de la lavandaia. No. No, no me xe vegnuo fora, no, ma a mia muger ghe xe vegnuo el colpo de la strega. Ciò, faso per tirarla su e... Eh? Pum! Un'ernia. Scusa, sa, ma co sto rafredor che no me pasa. Oh, ma sempre che el parla de malatie, el colesterolo, el gomito del tenista, adeso sta storia che el ga anca la malaria. Mi? Oh, sempre pensar al pezo, eh, va. Ara, ara, sempre otimista. Oh.